Selamat betemu baru kitai bala menyadi ba channel YouTube Jerryson Cyprian. Tang sebedau nya aku deka kita subscribe, komen lalu share ngambi ke bala mayuh mayuh agi datai betunga mua enggau kitai. Tang ke diatu aku ukai nusi ensera tang tu semina. Cherita ti amat nyadi ditusi unggal kitai siku tu. Tu meh cherita horror tauka segmen cherita 12 malam. Tu cherita ti amat nyadi ba bengkah menua ti enda tau disebut ketegal bebasaka orang ti diau ba menua nya enggai ke ati sida bisi nyima bisi enda nyamai. Maya nya, siku lelaki ke benama Jeff tauka ukai nama ke bendar, iya orang ti deriba lori. Baka selama, tiap kali iya nganjung barang sigi jauh meh pejalai iya. Semak ke jaku baka Kuching ke Sibu, baka Kuching ke Bintulu. Baka nya meh pengawa iya tu tadi ne. Lebuh iya diasuh tukey iya nganjung barang, iya pen lalu nurun sigi gaya pengawa iya deh. Tang ke bendar iya, iya tu bisi enda entu nyamai ati. Iya pen enda mega nemu diri ke bisi mimpi jai. Nyau ke dipandak ke kitai cherita. Iya malam nya nuju siti menua bekena ke lori ti besai. Lebuh iya ti benung bejalai, dia iya ngasai ke lori iya ke dikena iya nya meruan sesedu. Sekali enda engka enda iya kiruh, kedua kali sama mega iya pen enda kiruh tang majak iya enda kiruh dia lori iya lalu tepadam. Urung maya nya sigi nyau sunyi amat deh jalai raya. Nyau nadai kerita tauka muto mansa. Tegal udah jauh malam. Urung jam pukul 12 tengah hari pia meh. Meda lori diri nyau padam dia deh Jeff lalu nurun. Sepengudah iya nurun, iya meresa utai ke ngasuh lori iya nya. Jai tarik ne. Start iya agi injin pen enggai agi idup. Start iya baka selama agi injin sama mega enggai idup meda utai ti baka nya. Dia tudah Jeff nguji telepon ngagai tukey iya. Enda memukai ga endur iya telepon nya tau nadai line. Nya ga pemerinsa iya. Meda telepon nyau nadai line, dia deh tudah Jeff tama ke dalam lori baru. Nyadi pintu lori nya ditutup, mina jendela aja meh ke agi dibuka iya ketegal angat. Mal ga lori nadai ulih start agi, nya meh ngujungka aircon ba lori pen sama mega nadai ulih dikena. Empai ga bangat lama iya ke dalam lori, bisi setengah jam kini udah belalu, dia meh tudah Jeff tu. Nyau ninga munyi orang indu ke nyabak. Nama utai nya kini? Iya sapa menyabak malam tu? Enda patut bisi orang ba ditu, pia ku tudah Jeff. Ko Jeff bejaku kediri, berunding baru ga iya. Tegal ati iya berengkah enda entu bangat nyamai ga meh nya. Bulu pegau, bulu jari iya pen nyau nyeregu. Ngenang utai ti baka nya semina diau ati diri meh tudah iya. Ngeretik pen enda, enda mukai-mukai. Kenu ke cherita, dia munyi leka sabak nya didinga iya majak sesemek. Leka sabak ke didinga iya nya baka ke ba luar lori iya aja. Makin lama makin nyelai ga munyi leka sabak ke didinga iya nya. Tambah mega lori iya nya udah gejai nya meh ngasuh tudah Jeff nutup cheremin lori. Nasib meh lori nya manual sigi. Main pusin ke aja meh nya pemulas jenela cheremin nya deh bala menyadi. Enti semak enti semak nya uto kada enda buyan agi tudah Jeff tu. Sepengudah iya ke nutup cheremin luri dia ngasai ke luri iya asai ke ditempap orang sereta dipalu orang ngena jari. Sekejap mua ke kiba ke ditempap orang. Sekejap iya ngasai ke ninga munyi. Mua ke kanan ga tempap orang. Meda utai ti baka nya amat tak perlu tusur meh tudah Jeff tu. Nadai utai ngasuh iya ngenakut ke malam nya. Dia iya ngasaika ati iya chukup enda nyamai. Enda mukai-mukai. Dia tudah Jeff lalu tegepang meda indu antu tau ngayanka diri ba mua cheremin luri tudah Jeff. Meda utai ke baka nya. Jeff pen tekemi-tekemi sereta enda tepansut ke leka jaku dalam lori. Raya meh penyai mua indu antu nya ke dipeda iya. Amat tak rerinyik meh gamal, mata ga chineng-chineng menzau, iya ga dilah nyau nyerul. Jeff ke dalam lori nyau begetar-getar ga tubuh laban kelalu takut sereta buyan. Baka ni enda meh utai ke diasai ke tudah Jeff nya kini bala menyadi? Kitai sama bela enda nemu. Ukai sekali dua aja indu antu nya ke nundi iya malam nya. Nyentuk ke tudah tuai nyau luput malam nya. Lebuh iya ke tedani ngalih ke pagi, dia iya meda kereta chukup mayuh mansa ba jalai dia. Mina maya iya ke nurun jauh tauka nurun malam, iya nadai meda kereta. Berengkah ari nya, Jeff tu bisi nemu ba jalai ke selalu ditengah iya nya bisi indu ngandung baru mati sidin dua hari ti udah belalu. Au. Terima kasih bala menyadi. Nya tadi cherita ti horror kitai ba rengat keterubah tauka ngarapka kita enda putus-putus meh ninga utai ke ba channel Jerryson Seprian tu. Au. Ngaja meh bala menyadi ila kitai betemu baru anang enda ingat anang enda subscribe channel tu ngambika kita mayuh agi cherita ti deka datai ila. Terima kasih bala menyadi au. Ngarapka kitai ulih betemu baru ba dudi hari.